Það verður óþægilega stórt tap eða hvað? Já, við náttúrulega svona botninn eftir þessu og endar úr okkur í lokin og fyrir kannski svona halda áfram að rúin hnöðuldustegum með að vinna mikið skora en ég ætla að gera of mikið af mistökum bæði vörðansókn til að geta að fengja eitthvað út úr þessum leik og það er svona það sem kannski svona maður tekur út úr þessu. Það er frekar hægir í gang? Hægir í gang, já, svið og allt það, ég veit ekki, svona hik svolítið hérna í þessu við varstu vera svona stundum á rægi, stundum alltaf að spila þetta of smart við verðum stundum bara að kýla á þetta og vaða og keyra á það og þá opnar skotið fyrir utan og þannig svo náttúrulega svo að skotin fór ekki niður þá náttúrulega verður þetta flókið en gefum alltaf mikið af völdum körfum þegar refsókur hvert einu skeitir sig með þessum boltan og saman tíma að fá völda körfur á hálfum veldi undir körfunni ef við fáum 50 stig af okkur og 90 inn í tegnum þá verður þetta alltaf mjög erfitt fyrir okkur. Marstu kom ykkur óvart? Nei, raun og veru ekki. Ég held að kannski það er eitt að sjá menn á teipi og svoleiðis en annað þegar þú sér það kannski live og menn fá að mæta þeim. Þeir eru lúmsk stóri sérstaklega bakverðinir og Nikola þeir sem er frábæra hendur varnarlega og hann var ekki ófáð töfuboltana sem hann enniti eða stálboltanum með höndunum sínum og svo kom bróðirinn bróðir Giannis. Ég held að maður er laus við alltaf kumpi. Já, nei, ég held að þeir muni hrella Evrópu næstu áratugina, þannig að þeir bræðurnir, þannig að hann kom með góðan kraft og kom með svona play-in, en það voru svona moment í leiknum, það voru við fengum held í byrjun fyrirlags, þá fáum við 2-3 sens að ná að stoppa og fáum góð lúk og góð tækifæri í hreyðum sóknum, en undanteknar stöfum boltanum og svona náum ekki nýta sinns. Við þurfum að detta á topp bara okkar besta leik ef við ætlum að eiga möguleika í þjóð eins og Grikkland og eins og það voru bara einfaldlega of mikið af mistökum og hlutum sem fóru úrskeiðis til þess að við getum átt möguleika að vinna þennan leik. Mikið sem að þið þjálfararnir lærðu eftir þennan leik liðið ykkar? Já, nei, ég held að sé kannski erfitt sem Kristó kom með flottan kraftinn og gott að sjá Jónun og öllinum og hann var svolítið svona fyrst innkoman og var svolítið svona ólík honum eins og hjá mörgum öðrum, það var svona smá skrekkur mönnum eðlilega en ég held að svona það óks ásminn og Haukur náttúrulega sýndi það eftir hversu frábær leikmaðurinn er. Mér finnst ennþá hann geti verið ennþá aggressífur að skota boltanum ennþá meira, þannig að ég held að það er eitthvað sem við getum fengið ennþá meira frá og sömuleiðis kannski bæði Hlynur og Pavel gera vel í vörninni undir körfunni. Þannig að ég held að margt jákvætt en þeir refsu okkur hratt og því fór sem fór. Frídagur morgun eftir eitt leika, svo Pólland á laugardaginn. Skildu sigur það ekki? Ég held að það verði seint sem Íslands körfuknattleikslandslið fyrir leik og tala skildu sigra. Ég held að við erum underdog í öllum okkar viðureignum og verðum að spila sem slíkir. Við verðum að elska það og þótt að væri gaman að geta sagt að við ættum að vera að vinna þjóðir þá held ég að það verði seint þannig. Þannig að við verðum frekar bara að spila hitthlutverki, það fer okkur betur, það er tíðarandinn eða þannig heima einhvern veginn að þessi svona brjálaði vilji, þessi svona þetta trukk, þessi geðviki sem einkennir okkur, við erum bestir þannig. Leiðum fyrir ætlum að fara að vera of smart, of cool, of fágaðir í okkar leik þá held ég að útkoman verði aldrei góð. Kannski eitt á lokum, ekki beint, kannski tengt körfubolta en fá strákarnir útivistarleyfi á Helga Björns annað kvöld? Nei, ég held að eins og gaman var að sjá Helga fucking Björns þá held ég allir menn sem bara fókusjóða það við held ég 2 æfingar á morgun og Pólver eru góður í körfubolta og áttu góðan leikinn á mútið slóðunum og hafði til í svona það leiða leikinn, þannig að Helgi Björns setna? Helgi Björns setna, við bara ekki vona að hann kíkir bara á okkur setna. Takk.